a tell yuh seh mi go inna a party, dawg. And a bare pretty gyal, yuh know, dawg. But guess what? Mi cyaan chat to dem because big stinking flow cut mi Wi-Fi, bredda. How di girl dem a go come inna mi yard and come watch Netflix, bredda? And mi nah no Wi-Fi. Man, mi tell yuh bout flow, yuh know, dawg. Mi hate dem, yuh know, dawg. A 5 year now, man, a nah no Wi-Fi, yuh know. 5 years. Scratch ball! Yo, we a deal with bag a rat. Scratch ball! Why mi deh a cuss flow, dawg? 'Cause yuh know long dem cut off mi Wi-Fi, man, yuh. Eh, a same so dem used to do mi, scratch balls. Eh? Yuh know mi glad seh mi get dis Wi-Fi, scratch balls. Digicel? Yeah. Come like mi haffi go switch to Digicel now, man, yuh. Scratch balls. But mi rate flow, yuh know, dawg. 'Cause dem give we unlimited when we ready, yuh know. A fi true. Mi auntie used to get unlimited every day, dem put on service and credits. But mi a go down a yard, 'cause right now mi have food down deh and it come like di food a turn grey. I said, "Wait a minute, wait a minute." Eh, yuh cyaan give mi some? Bag a rat, mi tell yuh, dem a poison yuh, yuh know, bag a rat. Oh, dem fi poison mi, mi nuh food. Dem a go poison yuh, yuh know, everywhere yuh go. Mi name food specialist. Everywhere yuh go, yuh put yuh mouth. Mi? No. Yes, yuh nah get none a mi food, bredda. Yuh haffi give mi some a mi food. Yuh nah get none a mi food. No, stop dat. Yuh haffi give mi some a mi food. Bag a rat. Bag a rat. As yuh talk bout dat, Wah gwaan? Jehovah Witness. Deh weh? Bout di place yah. Eh? Yeah. A lie yuh a tell. I swear. When last yuh see dem? Day before yesterday, dem catch mi friend. I run, mi run go hide inna bush. Eh? Yeah, mi a so dem have yuh, bag a rat? I swear. Yeah. Bumbo. A so dem have mi bout di place. Mi a wonder if mi a what? Bolt, robot or what? Eh? Yes, man. Why, dem a gwaan bad then, man. Bad, yuh haffi watch yuhself, yuh know. Scratch balls, mi a tell yuh, yuh know, watch yuhself. Bag a rat. Memba mi a specialist pon dem ting, yuh know. A fi true. A be hide and seek mi play, yuh know, dem nuh know. And yuh a teach mi. But a wah gwaan, see dat mi Wi-Fi mi want back, yuh know. Because mi have a gyal fi come link mi, fi come watch him Netflix. Netflix. Alright. Why yuh? Yuh cyaan give mi piece, alright. Dat is, yuh know, yuh want food, yuh want dat. Man, mi a lef fry some, man. Mi a go nyam mi food. Ah, look good, man. Yeah, bro. Yeah, bro. A few minutes later. Alright, so dem people Jehovah Witness, I don't want dem fi see mi, yuh know. Mi haffi dress up as madman, yuh know. Somebody come and look at this. Look at this. But mi a madman fi true. So mi fi dress up as madman. Mi a madman fi true. Over deh, bro, mi broke inna some people house and go thief dem money and bury mi money and start water it. Hold, wait, first of all, you're not gonna speed past that like you didn't just say what you just said. When mi see seh it start water now, mi see seh mi money start grow. Mi seh, "Wow, rich now." Dis ting a dress up as mad people. See, a dem Jehovah Witness people, ah. Mi uncle, cousin, nephew, niece, daughter, sister, cousin tell mi seh last time dem beg dem 1 minute and a 100 years dem tek fi let dem go, yuh know. I don't want dem fi hold mi, yuh know. Yes, man. Good God, man, di sun a hot, man. Jehovah Witness. Jehovah Witness dat? Mi nuh want see mi. Oh, man. Yo, Jehovah Witness. Yo, let go mi goat, yuh know, shirt. Salt, bang belly, see one, I catch him, salt. Man, yuh know, long one shit, man. Man dem, Jehovah Witness. Man, yuh Christian, brother, I see man, yes, brother. I be a crab here, chat, man. Brother, the man can't get 900 gold. The man gold, brother, and the man 48 trophy, man. Man, I won't get these people, but I know you. That's how you think. That's how you think. Inna your mind. Jehovah Witness, Jehovah Witness. Yeah, yeah, so we put on the Wi-Fi, you know, lock 25. Yeah, man, yeah, man. Right, okay. Right, just come over, sir. Flow is here. Flow, flow, flow. Flow, flow. Oh, good afternoon, sir. Well, mi a go fi bill, mi a come. Hold on. A few moments later. Mister Sir, see bill. Sit, sir, pon di bed. We come to pray the word of God. Amen. What has the God done for you? What has the Lord have done for you? Now, beg you amen, please. I pray for you. Oh, Father God, I want to cover him under your blood, oh, Father God. Cover him, cover him, cover him, Father God. Cover him, Father God. Burn all the wicked ways out of him, Father God. Let him change, let him change, Father God. Let him change. Let him change, become a good boy, Father God. Let him change, oh God, man. Let him change, man. Let him change.